E te whanaunga. Ko koe taku whakawhitinga o te rā. Ā, mēnā ko te reo Māori he tangata. Ka taea e koe, ahakoa ngā pēhitanga mai a te Karauna. E te whanaunga, kua roa nei tāua e noho tahi ana, me te mea anō hoki, ā, he tangata e ngāwari nei te whakaatu i tō aroha, ā, i tō ngākau nui ki tō tātou taiao. Ehara koe i te tangata e noho me te whakaiti, ā, ko āu kupu, ā, he mea e, e whakaoho i te tangata. Kua mea atu ahau, ko koe taku whakawhitinga o te rā. Ko koe tēnā e whakakipakipa ana i ngā tahataha katoa o tōku whare, he ātaahua koe. Hoki mai ki waenga i a mātou, hei hoa mōku, hei hoa mō aku tamariki, hei hoa mō te iwi whānui. Ko tāku ki a ia, ka kaha tā mātou oke e ora ai ia, ake ake. Tō tātou Māoritanga, ā, kāore i a rātou te mana ki te whakakore i tērā. Nā reira, kia kaha rā tātou e toitū ai tō tātou reo, e toitū ai ngā tikanga, e toitū ai te ao Māori, mō te aha, mō ā tātou tamariki. Ko te mea nui ki a au, kia noho mana ōrite tō tātou reo Māori ki te reo Pākehā. He mea nui ki a au te rongo i ngā tamariki, ko tō rātou reo tuatahi ko te reo Māori. Ā, e waipuke ana te whenua ki te reo Māori. Ā, ko koe tēnā, ā, e whakakoakoa ana i a au, ā, ko koe tēnā e whakaohooho ana i a au, ā, ko koe taku hoa i roto i taku tauā. Ā, ka titiro ai te tangata ki te mira, ā, ki reira koe e kite mai ana, ā, me te aroha nui ki roto i te rā. Ka mihi atu ki a. Kia kaha haere tonu. Koira oku korero ki te tangata mena ko ia te reo Māori, nā te mea kua pā mai ngā mea katoa ki runga i te reo Māori. Ko taku wawata nui kia mōhio ai ā tātou tamariki, ināianei, ā, haere nei te wā ko wai rātou, E kore rātou e mate ki te kimikimi haere i ētahi āhuatanga whakarauora i tō rātou, i te Māoritanga kei roto tonu i a tātou katoa. Nē, whakarauika tātou noho ki ō whānau, ki ō iwi, ā, mēnā ka mahi tahi tātou, ka pūmau ake tō tātou mana Māori, ā, ka kaha ake tātou me he tai ururoa. Ko te reo te take.